Welcome to Glam Life with Kate. Awe, ami tin un show pa bo tremendo. Di mes nos make e bono won, nos dos den nos kamber, por mei hasi e tan famoso Slay Beat di Glam Life manera bo ta kustumbra tur siman. Laika ku nos bonita modelonan, hopi nechi i simpel, pero ban ku mi pa mustra bo tur loke ku ami tin pa abo den Glam Life with Kate. Awe Vaness welkom si mi atrobe amiga i amigo ku bosnan ta kòrda hasi loke ku nos ta bezig ta trahando tur siman pa bosnan kosnan healthy, fásil, ekonómiko. Anto dushi. Ah, Vaness mes ta bis'é. Sí, e kos mester ta dushi pa bo kome ke men. Sí, eso. Nos tin ku traha kos dushi. Komo hende, Sí. nos stima kome. Sí. Anke bo ke pa e barika wanta den si. Pero bo tin ku kome pasobra si no bo no por biba. No, no, esei ta bèrdat. Pa nes ki bo tin pa nos awe? Wèl, Kate, manera nos a bisa bia pasá e temporada aki ta un temporada kaminda nos tin tempu di Pasku, Thanksgiving, nos ta traha ku hopi kosnan, bèrduranan di temporada aki, sorry. Nos tin pampuna, nos tin appel, nos tin roibit, batata dushe, kosnan ei bo tin ku kome ora ki den temporada aki, si. Bon, Kome dushi. Traha nan pa nos kome. No tin problema. Awel si. Awe, ki nos ta bai traha? Nos ta bai traha ku pampuna. No, tin ami gusta pa mi stima pampuna. Tur manera, arepa i pampuna. Tende kosnan kon healthy nan, arepa i pampuna, bolo di pampuna, pumpkin pie. Pero ya, tin bes bo tin ku kambia e resèpt un tiki, Sí. anto nos ta hasié healthy. Sí, sí, bèrdat. Dus awe nos ta bai healthy pumpkin style. Ok. Nos ta bai, mi ta bai traha un pumpkin chia seed pudding, un puding. Nos bai hasié ku chia seeds. Mi ta kere, mi ta spera anto tur nos televidentenan ta wak, ta wak nos ta kòrda kon nos ta hasi chia seeds den e lechi. Sí, sí, Tòg? sí. Mi ta nan sa, nan sa Ah. pa nes, pasobra ora nos topa nan den e supermerkadonan, Sí. nan sa si ke men ke kon ku stan Sí. tin bai ke men. Nan ta lèt òp. Ah, sí, ta bèrdat. Sí, sí. Dus ki nos ta bai hasi awe? Nos ta bai hasi un, mi a pone e chia seedsnan mua den Lechi den eigenlijk sojamelk mi a usa awe. Sorry, manera mi ta bisa bosan semper bo por usa yoghurt, low fat yoghurt ku ta un tiki mas moli, mas ta menos diki. Of bo ta usa lechi koko, of bo ta usa awa gewoon, of bo ta usa gewoon lechi normal. Awe mi a usa sojamelk. Mas healthy ainda. Bo sa ke mi sa ku tin hende tambe ku no por ku lechi. Juist. Anto e ora bo ta usa awa. Hoeft niet ku ta lechi, anto bo ta usa e soya tambe si bo no si bo ta lactose vrij tambe tin e lechi lactose vrij, almond milk i tur esei. Dus bo por usa nan. Vooral ku e pampuna e ta klap bon si bo tin almond, almond milk, mas ta reko i ta klap. Bo ta mira? Dus ki mi a hasi? Mi a pone chia seeds den e lechi laga e para un ratu pasobra esei ta bai traha un pudin. E ta bai rijs ku e ta bai traha e pudin. Anto pampuna. Shownan pampuna, bo ta kumpra pampuna na Kòrsou nos ta kumpra nos pampuna na masha dushi. Bo ta biba na Hulanda bo ta kumpra bo pampuna. Kòrda wak kon e pampuna ta. Bo tin squash, bo tin pampuna. Ta dos kos diferente. Pampuna ta mas rondó, squash ta mas largu. Ah si, bèrdat bo sa. Dus nos ta bai dale ku pampuna. Anto esunnan ku no tin tempu di herbe pampuna, limpia pampuna, whatever, bo ta kumpra bo pampuna den e bleki. Fásil. E kos mi di Vaness, mi konosé niun pampuna den bleki. Pero ya, e di ku mi Kate, wanda ku bo gosa. Sí. Pasobra ora bo komele, bo sa ku bo bo ta bo ta asina druk ku bo no ta ni bòri mas pa ta herbe niun pampuna. No. Dus, ta besei ora i nos a kis awe ku nos ta traha keson den bleki, esun ku bo tin fresku ta mas mi. Ki nos ta bai hasi? Nos a pone e tiki pampuna, ora bo ta mira, esun ku bo hasi e fresku, bo ta gewoon manera bo ta prake gewoon, prake, blender e, bo ta traha un mash. Un tiki, awor ki mi ta pone un tiki nutmeg, sorry, un tiki kanel. Si bo ke bo ta pone nutmeg, so mi tin nutmeg den mi kabes. Bo ke bo ta pone un tiki nutmeg, pero awe mi ta usa kanel. Anto kanel ta hopi bon pa den detox, kòrda esei bon shon. Hopi bon. Kanel ta hopi bon, so mi mes tabata bebe antes Sí. kanel un tiki ku mester di te, e ta suppose di wanta e stoma tambe. Ey. Dus mi ta pone kanel aden, mi pone kanel. Anto en bes di suku, hopi hende ta usa suku bruin, ami ta usa honing. Ora mi ta pone honing. Tin esunnan ku no por ku honing, bo tin e druivensuiker tambe ku bo por usa. Bon, m'a yen'é ku honing, anto esei nos ta bai meskla. Awor, e greitjes aki ta, bo tin e pampuna, e pampuna ta manera un pudin kaba, dus esei ta hasi e pudin. Dus nos tin e chia seeds ku m'a laga kuminsá drumi den e lechi. Esei bo ta pone den. Esaki esaki so mi ta bati ku nan. Esei mi ta basha un tiki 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 esei mi ta bash'é den e pampuna. Anto ki ta pasa e chia seeds tin un crunchiness tambe kuné. Mi ta bash'é den e pampuna manera bo ta mira anto mi ta trae. Awo Kate abo ku bo. Amor pa zoet. Sí. Nos ta dal un tiki honing mas erbij. Hopi bon pa nos. Bo ta wak? Nos ta dal un tiki honing mas erbij. Nos ta dal un drei mas. Anto ke esaki ta hasi? Bo ta traha un puding. Anto ora ku bo traha e puding, shownan no ta esaki so bo por kome. Bo por hinka fruta kuné, whatever fruta ku bo ke. Bo ta traha bo fruta, bo ta bòltu bo chia seeds, bo ta kuminsá bira nan ta bira mas i mas i mas i mas grandi, ta kuminsá reis. Anto tiki tiki ami a siña aki mi ta keda tiki tiki bo ta keda drai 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 yen'é ku chia yen'é ku chia yen'é ku chia seeds te ora bo tin henter bo pudding kla. Un kos mi ta bisa bosan, ora ku bosan hasi el'e hink'é un rato den frishider, lag'é para kul un tiki. Anto despues bo ta come, bo por tira un tiki coco raspa ariba. Bo ta cumpra e appelnan seconan cu nan ta bende, tira riba, come. Sublime. Anto mi por warda den frigider? Bo por warda den frigider, anto si. Awe mi ta pone den un glas pa boso wak con e ta keda. Esaki ta echt un, como ta bisa, un holiday dessert, snack, whatever. En bes di bai come pumpkin pie, shownan, bo ta come un chia seed pudding. Dus, ki ta pasa? E ora mi ta pone esaki ariba, mi ta pone un tiki honing te ariba riba top. Un tiki honing. Anto mi ta pone un schuitje kaneel pa bo. Anto esei ta bira bo pumpkin chia seed pudding. Na, si, bo mag bai usa esaki numa. Ya bo mag purb'é numa. Kon nos a. Anto ki ta pasa? Bo no ta sinti e smak di e pampuna. Bo ta sinti smak mas tantu di e honing, e kaneel. So e kaneel ta subi e smak di e pampuna. That's suppose, esei e kaneel ta suppose yas. E chia si di mes, e crunch di chia. Juist. Bo ta sinti e chia. E pampuna bo ta sinti e leu aya. Dus un hende ku no ta gusta pampuna, dale. Anto e ta hopi filling. Pasobra e chia ta keda. Bira mas grandi e ta keda brei uit. Dushi. E ta dushi toch? Sí, e ta dushi. Simpel anto dushi. Kòrda Simpel. si. Tiki sen pa traha e kos aki Exacto. pasobra bo di e chi kaba. Sí. Pasobra bo sa, ba trae mas bia ku nos. Bo Honing tene, tambe e tin bo tin kaba. kaba. Kaneel tin tambe den, ta solamente soy melk ku e pumpkin. Sí, bo Bo tin mester mester tin. kumpra. Bon? Fácil. Dale, purb'é laga nos sa. Chao. Televidentesnan, ami ta Natalie Yanga, awe nos ta bek ku moveshon den bo kamber. Mi ta bai hasi algun ehersisio ku bo hasi fásil mehinta ora bo lanta. Awe nos ta bai hasi un un moveshon ku ta yama plank i nos ta kombin'el ku buikspier. Ok, nos ta kuminsá ku buikspier di banda, ta traha den bo obliques, nos ta hasié 30 sekonda. I despues 30 sekondo nos ta bòlta otro manda hasi plank, anto bolbe hasi e otro manda buikspier, anto plank. Dos, tres, kuater, ora bo ta subi, saka rosei afó, ora bo ta bota forsa. Seis, shete, ocho, mant'é un tiki, ora bo ta baha, baha poko poko, subi un bia, baha den dos tel. 12, 13, 14, 15. Ok, ora bo kaba e hasi e parti ariba aki, bo ta bai plank, bo ta un bolto, otro banda. Bo ta sòrg pa bo skouder ku bo èleboog ta keda den un liña. Bo ta hisa bo heup ariba. Bo ta want'é asina aki. Si asina aki ta difísil, bo tin mag di bota bo man abou. Bo ta just want'é diesinku sekònde. Falta sinku sekònde mas. Si bo ke hasié un tiki mas difísil, bo ta sak den bo heup, baha, bolbe subi. Ta trek un tiki mas dip den bo obliques. Ok. Awor nos ta bai pa e parti ariba. Nos e otro banda, e banda robes. Diesinku bia, saka rosea, bo ta subi, uno, dos, ba poko poko, tres. Konsentrá riba e obliques, parti di banda di bo buikspier, shete, supla afó, ocho, nuebe, dies, falta sinku mas, sinku, kuater, tres, dos, uno, nos ta bole bòlt otro banda, des e parti ku tabata riba mester bai abou, bai plank ku ta diesinku sekonda, bo por hasié trinta, bo por hasié un minüt, pero pa kuminsá no bo kustumá kuné bo ta hasi diesinku sekonda. Ta want'é asina, bo man na laira, sòrg pa bo skouder ta règt bou di bo èleboog. E ta difísil, bo por asta pasa bo pia over, bo ta bo man abou, pusha bai abou, usa forsa kontra, pero keda hala rosea konstant. Kuater sekondo mas, esaki ta eigenlijk un tiki mas pisá si bo no kustumá. Ok. Esaki tabata tur kos pa awe. Kòrda riba e alimento, bebe hopi awa, anto kome balansá. Pero awe mi tabata keda para ketu despues di tantu petishon pa Kate mustra mi un bia mas kon pa hasi e gorgeous but gorgeous eyebrows nan ku abo ta hasi. No sa ku e ta un tiki difísil, pero mi ke bai tòg stapsgewijs pa mustra abo, mi amiga, kon pa hasi e beautiful on fleek eyebrows nan aki. Dus amiga, semper bo tin mester di un koló di potlood maron. Nos no ta usa mas kolónan hopi duru, dus pretu. Anke bo ta bisa mi, Kate, mi kabei ta pretu, dus mi ta usa koló pretu, pero no, e pretu ta hasi e kara un tiki mas duru. Pero awe nos ta ban pa nos koló maron, bo ta kuminsá na mitar di bo wenkbrou, bo ta kuminsá i bo ta hasi manera bo ta pinta, bo ta sketch, bo ta gewoon keda den bo kabei di eyebrowsnan. Bo no ta sali for di nan, bo ta keda den bo eyebrowsnan, despues bo ta bai kleur e wenkbrounan un tiki te na mitar. Nos ta ban p'e otro. Bo ta kuminsá manera bo ta mira ei. Un tiki djaleu, nos no ta tene e potlood duru. Pasobra schets nos ta bezig ta skets e eyebrowsnan i bo ta hasiel te na mitar di e wembrouwnan. Kòrda bo mi amiga, e wembrouwnan ta ruman pero nan no ta tweeling. Awor aki ku un brush. Bo por wak esnan manera spuli, tin manera un brush na su punta o bo ta haña nan sin e potlood, nos ta bai y nos ta brush e color di potlood den e parti dilanti di e wenkbrauw caminda cu nos no a aplica e potlood na dje. Pues poco cu nos ta bay brush e wenkbrauw pa nos haci un fading effect. Fading effect ke men cu e no ta asina duro, nos no ta pintele te dilanti, nos ta ley keda te akinana y nos ta haci e fading effect cu e brush. Nera ami, ami ta haña cu mi wenkbrauwnan ta un tiki hopi scur y asina mi ta busca un concealer casi mes un color di cuero y mi ta bay aplique riba e wenkbrauwnan pa haciele un tiki mas licht. Mi ta gusta pa mi wenkbrauwnan ta definá. Dus ku e highlight bou dje. E e highlight riba dje. Dus mi ta bai usa un concealer ku ta dos tono mas kla. Nos ta kuminsá mas leu ku e kabei di wowonan ta kuminsá i nos ta dis poko poko nos ta hasi un omheen. Dus laga bisa si bo a hasi fout mes den ora bo tabata pinta bo wenkbrauw mi amiga, awor aki esaki no e ta fungi komo un gum. Dal un tiki mas patras pa mi mustra bo, mi tin mi spiel den e manki i den e man aki pasobra ami ta rechtshandig. Mi ta man drechi, mi ta usa nan dos sneki i pa mi por kuminsá apliká e concealer riba mi wenkbrou ku ta esaki, mi ta bai krusa mi mannan, mi ta krusa nan i mi ta bai mi tin e spil e banda aki tene i e potlood a sneki, dus mi mannan ta krusa. Esaki ta e tipnan ku mi por a duna bo pa nos wenkbrou, pero sinta rustig mi amiga i disfruta kon mi ta kaba di beat e face a la Kate. Mi amiga esaki ta tur kos pa e siman a lo sintonisa otro siman atrobe nos tei. Mi mustra bo kon pa slay e face y natuurlijk e kabei van de winkel Sasha Lor got everybody but everybody on the island Curaçao slaying! Laika konta nos tei bek di mes Laika ku su kosnan fabulous bosan sa labu tei mes ta huntu ku nos atrobe den Glam Life with Kate Laika konta. Hi Kate, Dushi de liefde nos tin bek manera Kate a bisa anto nos tin yen kos bunita yen tips pa nos televidentenan. Yes, esei nos ta gusta soba nos sa nos amiganan na kas ta gusta pa mira kiko abo a hasi ku nos modelonan. Ki bo a hasi abo Laika? Mesora nos ta bin ku nos modelonan, bo mester nos kos greatnan, boso ta hopi fiesta ta bai tin, december ta den kurpa, e men di nos a hasi ku nos modelo awe, nos a hasi un korte, Nos a pone koló p'e, nos a usa kei un téknika nobo ku tin, ku ta e téknika di un pigment. Si bo kabei ta delikado, bo ta djis pone den bo shampoo, den bo conditioner, anto asina bo ta haña un koló bunita riba bo kabei. Nos a hasi un tratamentu tambe, speshalmente pa kabei seku. Nos a usa awe nos zeta di Miraki, ku ta un tratamentu ku ta tremendo pa tur tipo di kabei, kabei natural, Kabeinan di straight, nos modelo djawe su kabei ta gewoon kabei mas fini, pues e tratamento ta pa tur tipo di kabei. Ok, dus eigenlijk laga nos bisa mi mama tin kabei ya basta shinishi, dus ya shinishi un ta kue masha ke men ku ku ora bo tin kabei shinishi no laika, manera hendenan kere hende mas madura ku tin kabei shinishi, e pigment tambe ta hopi bon pa nan. Si, pasobra kabei shinishi ta hopi resistente, enton no ta kue koló fasil, e pigment ta. Fantastico pe. Bo ta djis ponele manera mi bisa ta hopi easy, pone den bo shampoo of den bo conditioner, bo crema, haci bo aplicacion, bo ta haya bo color bunita. Ok, dus eigenlijk nan por bin cerca bo Laika na La Butey? Claro, bo nan ke un trabou profesional anto nan sa caba e adres. La Butey nos ta situa na Santa Rosa. Anto pa cualke un cambio bunita, corte, whatever, nos ta ey, televidentenan. Esaki nos modelo ta luci su cabey, nos a planch'e cu un tiki crow bunita. Bo por haci'e liso tambe, pero awe nos a opta pa style cu un tiki crow. Pasobra dor cu nos tin un modelo hoben awe. Si, hopi nice nos modelo a keda. Anto mi a gusta e e e pasobra e ta manera un kòrá, manera un kòrá kimá, anto tòg su kabei mes natural mes ta manera maron asina, el a Sí, keda den hopi kaso di nice. dje, Kate, e tabata tin un un bleach gewoon blond, anto yo pensé el a e kòrá un tiki mas bibu, nos a usa di e pigment, e kòrá ègt e e fire red, anto esei el a haña tòg un tiki kòrá un tiki mas skur. Ok, hopi nice, hopi nice mes. Bunita, no? Hopi nechi. Dus mensen, ya bosan sa, la botey ta warda bo, like ku bo team. Sí, mi team fabuloso, bo mesa nos tei, televidente, yama si bo sita trempan pa bo no keda afó. Esaki ta tur kos pa awe, pero sintonisa otro siman mesun ora, mesun dia di siman akinan na Tele Curaçao Canal ocho, e kanal di Glam Life. Mi ta warda bo otro siman atrobe, manera mi ta bisa bo semper, we gonna slay all day. Bye bye!